Phung kaham jatno lamsago kolamte YouTube channel o hingkai tini video ka seng wal putin bai baikhe rongru o video ni bisingtwi SWRWNGUI manai norok video no pulen sin paithak jornai tongni ke kaham ko busi SWRWNGUI manai ke seng pulen mo ke tui ujun kanawi wal putin no seng galogui nai seng bono seng phunlai iko seng mo ke galogui ka wal putin no ujun khai hingkai among ke wal puti bosta obo 40 kg khlai hingkai bini dam hingkai 40 kg 20 kg bo tongo amok 40 kg bini dam hingkai bazar tabuk 700 থেকে 750 mohai nango abo bazar buchi hingkai obo bini oro red jak tong busuk malai bini red busuk jak tong naji iko 1040 red jak haipon osuk nangi seng 700 থেকে 750 bisingon manu gotamon seng wal putin galbai ready kha obo seng galbai pore seng ta phulai ge phulan sekang seng mutu nar khai seng o walo seng jeskapano seng poriskar khlai bono hupirai mananai jate oro cement gura rok siljagui tonge tei ngoko pat series kagor eke sino pathor tongo pathor seng hupirai no milip khai aro pathor gura rok tongoi jate chusung basong nya tike seng bono milik pe hupirai nao obo hupirai pore seng wal putin silo hingkai ko seng tabuk maki hupirai naka hupirai nam pore seng silnai hingko tabuk wal puti silsinai ko mohai maki silnai wal puti ni seng wal puti maki ma silnai takasa mutu nardi wal puti no seng wasi sima baiya patlawo amake seng wani sila nango amake seng wal puti no wani ma silnai hingka mokata wasa siljako norok jeporbo mutu nardi wal puti no seng wani ma phulai wani phulkhe seng hupro bo milibo tai hupro bisingna kosom hairo pasa engnai milip khe phulkalai hupirai manai amake seng wal puti no seng wani ma silnai iko ek pusko mohaingo amake 2 pus sila nango tamon silba kiko mon 2 pus silka ang ko ek 2 pus silba hingana je milip tongka amake seng 2 pus sila nang putin no putin silba ya tabungo putin silba yi tabuk sis ka ko pujongo okay huya mo kai tongai ko ngai amake milip khai bono ma huo kuyang pujongo mo khuzat nai milip mo khuzat amo ko khuzai ni pasatra magai seng putin sila ke bono milip ke bono huna nau obo bain porete prana no kulai anta mo kulai ke prana kulai ta hingko amoko primary ko mo 20 liter o jago hingkai bono tabang ozon ko galognanai tei kisari ozon ko galogna pore ang bono phulnai norok nai tongdi baike phul gang ta phulnai primer phulnai ko phului tongo nai baike phul among ka rural brush baike do samung amage rural brush phulo flat brush baike lero amage rural baike awka 5 inch 4 inch rokse rural brush ke 8 inch heka 7 inch amage do hone ang bono mobile phul ko ang phul baike tabo hingka primer phul baiman pore semona hente oisa patla barike kisai ko hupirai nana sego primer no oro hasinsa rot khedai tomono milip khlai nana ka hingkai tabo rong rai mai tongli rong no tang phangkalo hingkang tabo rong galuknai mongko stinar 100 gram obo first yellow green bayang tabo plastic pen no galungnai hingkang oro plastic pen 4 liter nakha
hingke first yellow green hingke ang oro 200 gram dalnai o jaga o tei konaji ang dalkha hingke color bai ang konaji first yellow green bai oro 4 liter plastic pen dalkha hingke iko bin color mohai ang hoka gobang tabuk fulchinai te rong norok nai tongdi kong ang tabuk rong galbai fulchinai ko fului tongkhaji nong thani nakarma sano tamka ang nongno kaham ke chagui phunukmaya tamni ke ang samung khlaina nang bagui camera ro changnai kwrui ang bagui ang nongno kaham ke phunukmaya chaitongnai jora mangkha kaham kai tebo kaham kai phwrwngna bagui amai nong thani ang nakar sano Bye. One day, wrong. Tadi kelar. Proses kan? Misalkan. Naithok sini kalau baik, kan jigi pakai. Tengok sana kan. Nanti. Lo mau pakai sana deh. Kalau boleh jadi. Lo. Dah sana. Baik. Da wal silwai rong rubai kai ta ko pilar nai o pilar je ko pilar rubai nang phunuk chinai full video mai tong ni nok soyoi bakire gang pilar ni moi khai oro rong nakha first red by violet no galok angro tabang pilar rong khai ko naji abono last complete ning sinai abono nga bahai nga sadinor comment khlai nog rong rumani rok tai norok mo ke norok ni nog rok rong na musung tongkhe sungmai kwrwngui mano o video ni bisingti ang nongno description o link ri nai norok video ni bisingti kwrwngdui tai ang khakao norok video ni bising swrwng mangkana busi mangkana hinui norok busi meng thongkhe norok sunghori mano comment ni bisingtui nog nang srai ke bujugui nai tebo chaitongnai hingke ang tebo ang nongno video kaham phunuk malaya khlaima rok ambagui bwskang salo ang jora mangkha tebo kaham ko nongno phunuknai ambagui norok o video no chaiwi nai tongdi nong bagui tebo tufainai ang video kaham rong no karui tebo dal bidal samung rok ang tubi phai tongo norok kotalung tongkha channel no subscribe khaidi tai like share khai tai jotono hambai।